Zogapte se lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, se lungliap kei ni. Sian omsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve. Ei Zogam nunnuam, tua lengna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomite zingpha maw, Zomite Zogam lam zingpha ci ni na. Takkheh i dam zel hiam uh, takkheh. Tuni ZPCC Fundraising Committee tena nitak sim Pasian thupha tawh ticket zuak hong zom kik thei ka hih manun Topa tungah lungdam ko masa hang maw. Mun tuamah, gam tuamah om Zomi u le naute hi ta lehang, tuni ciang dong Topan thupha hong pia inah, a tuamtuamah sepna bawlna hi ta le i omna ciatah Topan ah lawhcin daupaina mimal kim hong guan henla, tuni inah ZPCC Fundraising Committee te ticket zuak a beisa, ticket i thohte tuni inah khawng a vekinah i khot khit ding ahih maninah i vekpi inah khat le nih peuhmah ta bang i leizawh nadinginah a thakinah kihanthawn a ngei. Zogam lamzing pha ci ninah tu ciangciang Zogam kho ni ta le zong kho hun hoih ci ninah tu tadih kho hunte zong lumlam manawh ding ahih tak cianah phalbi hun zaw bei ding hi ta maw. Inah Zogam lamate dinah Nipi ni Happy Sunday ci ninah, nitumna lamte a dinah Happy Sabbath mah hi zel vem cin maw, Happy Sabbath mah ci ni. Nitakan khawng a ni nai uh hiamah nitumna lam, nisuahna lam bel Sunday school khawng kikah in cin, nasep tawh kikhop ding teng tawh kibuai in cin. Tuni ciang dong Topa nah i maban, Zogam phuh nading maban hong kalsuan piah i takteh Zomite takkheh maw tu, phamsate vanginah takkheh, takkheh ci ni i cih mah banah i pu i pate, mi masate makaihna, Zomi movement tuni ciang dong a taksuak nadinga Zogam sungah Zomite khempeuh kipumkhata Zogam i phuh nadinga i kalsuan khopna tuni ciang dong maban kizom toto ahih manin, tuninah lungke loinah takkheh cinah thasan khawm hi ni a ngei. A masa inah mun tuamtuama omtenah tunia ZPCC Fundraising Committee Department paninah tanu tapatenah hih banginah ticket zuak maban kong zopna tungtawn unah online pan hong ente na hi zongun, share tawh hong panpihte hi taleh star hong piate na hi zongun, comment hoih nong at uh ahi zonginah na vekpi tungah a thakinah khatvei Topa thupha maw tawh Topan thupha hong pia hen o. Star hong piate zong nakpi takin lungdam maw. Star zong sum mah ahih maninah star zong kithoh zelin Pasian in a na hih theihna munmunah Topan a thakin thupha hong pia ahih manin, sepna bawlna lawhcin daupaina Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen o. Comment zong na sim kawmkawm ungin, inah comment zong na sim kawmkawm ung ei. Bang tulaitak i ticket zuak pen khawng dekdek Zomi Nam Ni ciang peuhmah zuak ding i hih takteh, tuninah Zogam a ding na mapanna, Zomi a ding na hanciamna, tuninah ticket khat le nih peuhmah a lei dinginah na kiging inla, tua na leina tungtawninah Pasian inah hong mawksuaksak lo ding, Pasian inah hong mawksuaksak lo ding nasepna bawlna ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 donginah Topan hong thuhkiksak ngiat ding hi ei maw. Nakpi takin lungdam inah comment zong na sim zelzel ung ei. Inah bangbang ahi zonginah Zogam Charter siksana kalsuanna, ZPCC maban, ZRA Eastern Command, tulaitak Kawlgam sung buaina hanginah SAC ukna buluhna tungtawnin Kawlgam sungah state tuamtuamah minam tuamtuam tenah tu tadih pen i buaipih pen bang hiam ciah Zomite bang pen minam thuneihna, tualsuak thuneihna pen i buaipih laitak ahih manin pawlkhat, state tuamtuam a dangdangte bang ahih leh zong ei dan mah a kipan a kisatkhia maw tawh, amau i minam tualsuak thuneih nading hanciam taka SAC a do zong om maw. Ahi zong amau i mun le mualah hanciam taka suahtak nading pan a la a kithawi khe mahmah minam tuamtuam zong tampi tak om maw. Inah tua kawmkalah tuni ei Zomite nah i Zomi movement, Zomite Chin State sungah a mi tam pen i hihna dung, i hihna tawh kizui-in teng nih pan teng thum bang hi ding, tua lote teng khat pan teng nih cih bang a pha ding kim lai, ei tua lai, ei tua lakah minam tam pen, mimal tam pen ci ni, mi tam pente i hih manin Zogam phuh nadingah tunin kilungtuak inah khut khat tawi khe khat khai banah kalsuan le heng i gam phutlah lo ding hi hang. Tua ahih manin i gam mualdawn pen sawt lo takinah ong nosuah pelmawh ding hi. Tua ahih manin hanciam ni, thasan ni cih a thakinah khatvei kihanthawn a ngei. Inah i ticket, i lucky draw pen tuni khatvei Tangko pha ni ei guai. Zan zan hal tengin zong kigengen mah hi inah Canada dollar ahih leh 25, Aussie dollar 25, China 100 maw taw. China sum 100 ci ni inah India rupee 1000, Malaysia ringgit 50 cih bang. Tua ciang USA dollar 20, tua ciang Singapore dollar 20, Korea 20000 cih bang hi inah, khatna, nihna, thumnate i comment tungah, i website tungah zong om zihziah maw. 5000 cih bang, 3000 cih bang, 1500 cih bang, a sum a deihte pen a munmun ah hong kikhak ding. Hih munah a mawkna a nang zong a lei na hi kei a, i gam phuh nading inah a mawkna in zong huhna a kingen zong i hi pah kei a, tuni inah ticket tawh khat le khat tha pia khawm ni, ticket zuak khawm ni cih pen tuni inah khatvei a kihanthawn, khatvei a kizawn hi a ngei. Ticket tawh kisai a hong lei khinte zong nakpi tak lungdam. Na lei khit hang inah na pauh nading nambat a cian lai om theih manin tuni a na lei kik bang zong, gentehna in tuni a na lei kik bang zong na pauh nading khawng ahih mel kithei lo maw. Na leisa pen khaici a tuhtuh zong hi thei. Na lei kik ding pen na pauh nading zong hi thei maw. Tua ahih manin ah tuni inah a thak inah khatvei kihanthawn a ngei, ticket tawh kisai. Ticket lei nuam mun tuamtuam a omte zong, nitumna lam, nisuahna lam ahi zong, Zogam lam ahi zong maw taw, thasan khawm ni. Zogam takkhe Zomi, tua ciang comment zong na sim zelzel ngei maw. Thasan ding, thasan ding. Takkhe. Tulsa ah zong kilei thei maw. Vai siang he, kilei thei ei guai. Tulsa kingah, tua ciang Zomi, Zosai pawlkhat ah zong kingah maw. Malaysia ah Pu Peter Kim te kiangah kingah ding, tua ciang i tung panin ah na deih leh na omna le phone number tawh direct in ah kicontact thei, kihopih thei maw. Ina, ngalbual vai zong hong gen vo, vai thupi. Hihte pawl social media i muhna tungtawn ahih manin, i ZPCC Fundraising Department tenah galkap thu lamsang bangmah en thei lo, ei sai, ei department hi lo ahih manin, hih pen galkap ten zong amau i lam paninah kisam a sak bangunah thu hong suah ding uh cih ngak ninah, ko lam paninah tua lamsang gen theih om kei maw. Tuninah a diakinah en, ei a dangtenah i mapan nading ahih leh ticket tawh kisai, Zogam phuh nadia i ticket tawh kisai, thasan ding, tua khit cianginah galkap lam pan, makai lam pan hong update tungtawninah thu om toto ding ahih man, ei lam pan i update pen tuni ciang ahih leh i ticket pen Zomi Nam Ni tan masiah i khot zawh nading, i veka thaisan zawh nading maw taw. Tua ding hi ei guai. Ticket lamah hong kihei dih vo guai. I lucky draw pen tuninah a khawng dekdek, nang mahmah i leina tungtawninah a zuak bei ding dek, a zuak bei khin dek phial hi a ngei. Nang lei ding bek a kingak lai hi ei. Hi luai. Comment zong na simsim ung ei guai, comment zong na simsim ung ei. Ina Tulsa lam zong kilei thei maw, Malaysia zong kilei thei maw, India mun tuamtuam ah kilei thei, India, China ah zong kilei thei, New Zealand ah zong kilei thei. I Zogam phuh nadingah i maban pen lian lua ahih manin, tuninah i makaite kalsuanna Zogam phuh nadinga Zeta Reisan comment ahi zonginah, ZPCC makaite ahi zongin, tuni ciang i dinmun zan banginah zong, Sia Hau Mung gen zan banginah Chin State sungah i pawite bang pen amau party thak bang hong dingsan kei maw. Inah ei Zomite pen ZNC, ZCD cih party, minam party a din zong pen tuna kum 36 bang a cing hi ta nunginah birthday bang a kibawl khin hi ta maw. Inah ZNC, ZCD bangin amau i policy, parliament pana maw taw federal democracy i ngah nadinga a lampi uh a khah vet loh, Kawlgam level a i makaite, a phamsate, i makaite pen a leng velvel tua zah sinah Zomite a tai i hih manin lungkia lo dih hiang. Tua ih manin tu laitak dinmunah i kalsuanpih maban pen bangah pai hiam cih leh ZPCC makaihna ZRA Eastern Command inah Zogam sungah Zogam Charter siksana kalsuanna, Zomite gam khempeuh Zomite a ahihna i kepbitna le Zogam phuh nadinga tualsuak thuneihnate a tangtun theih nading, Zomite sunmang Zogam sungah i phuh zawh nading, tua pen tuni-in a kalsuanpih i maban i tup lian pen hi. Tua ih manin Zogam sungah i galte zong hong lut, khuakimah i galte hong lut, an nek tui dawn kihuansak, social media, Facebook bangah i muhna tungtawn inah social media bangah, Tuithang Tungzang lam bangah i le zong an a kihuansak ngekngek mataw, a beisa koikoi ah hitaleh ei pen Zomite pen UN tawh i len ding lai a kipan i deihza UN tawh kileng zo lo, i ma hong khak pen i galte mah mataw, Malaysia, India koikoi ah tuate in thei kha lo inah deihtakinah tuni inah i gam a dinginah thasan khawm ni. Ok, ok, na sim kawmkawm ung ei. Star hong piate zongin ah, comment hong piate zongin, nakpi takin lungdam maw, na sim kawmkawm ung ei. Tua lo Kawlgam thuthak ci ni, Kawlgam sung thuthak vaithak khawng update ding khawng minute 2 minute 3 en to nin, tua khit ciang zom to nin, tua khit ciang la zong ngai ni inah, tua khit ciang inah, i ticket zong comment na sim kawm inah zuak to nu, a lei masasa. Tuni kidem bawl ni, a lei masasa hampha maw. A lei masasa pen Zomite thupha ang a sang ding hi pah maw, tua minam thupha. Kituh bawl ding hiang ei guai. Kituh bawl ding, a lei kidelh ding. Minam a dinga thasan khawm ding, minam a dinga mapang khawm ngiat ding maw, Zomite. Pu Henry, tu laitak Kawlgam SA dinmun ai kei leh Kawlgam lam thuthak khawng news dan phawk pak khawng na gen nop khawm na, minute 4, 5 dan khawng. Na aw kikhak dei, na aw ki. Mai, a tamzaw Pu Hau Mung in a zan in a, a vekin a khau a khin, hong khau a khin bilbel in a, a yang in a gen khak lo om diam cih dan khawng tam hong gen leng a, Chin State sungah pen, tu laitak CNA, CNF, CC te i makaihna tawh amau ah conference pi khat nei uh in a, tua pen bang hiam cih leh amau ah AA te kihta lo ciang AA te tawh kiho ding in a kikap loh nading cih khawng zong tua in a hopih ding cih, AA te hopih sawm uh cih zong kiza. Tua lo, cih, tua lo a nihna ah, ama kigen sa hi, ama kigen sa hi Doctor Mu Thang. Tua, Pu Gen Kam Lian i a lak lohna, Doctor Mu Thang ka pawl makaihna tawh Chin People's Party ci-in a Kawlgam ah tua SAC te i bawl ding ahi kiteelna 2025 a kiteelna dingah amau pen lut sawm hi ci. A lutna ding un zong i cih dan in a, hih CNF ten pen tuate i holhthawh i ci diam ah tuate i a cian tawh ahih manin a CNF te pen a thu ah SAC te ka do uh hi, NUG tawh ka do khawm uh e ciangin a simtham a pen a lianzaw hi, SAC te tawh amau a na kipawl den hi in a, thu khawng dong zel in a, kizopna tuamtuam nom in a, a lang a lang a kimawl kei in a, ei min bel, Ina, tua ahih manin ei mite na hih CNF te i makaihna, CC te i makaihna pen i lungsim khat ah, bang i kidop mahmah ding a, a nung i zuih loh ding pen thupi ding hi. Amau thakhat thu in hong hi leh SAC tawh hong kipawl ziau ding in a, a kappih teng khe, a kipawlpih teng khempeuh pen hong lehnuai mang ding cih dan pian a a om hi in, amau i naingan ci political play pen lungkham huai mahmah hi cih pen ei Zomite in ah i ngaihsut ding thupi inteh. Cih dan in ah hih myopai mahamikte pawl bang zong pen tu in ah SAC tawh kiho ta in ah, Ta'angte bang in ah myone thum Kutkhai lam khawng teng di cihte pawl khawng ngah uh in ah, Mailate pawl in zong tua dan mah hi in ah, tua ding a pen Lasu pen hih Mailate in ah hih a sih paitai SAC i galkapte pia kik cih dan tawh kithukim uh hi in ah, ni khat ni a pen Zomite pen i minam a hoih taka i din kei a hi leh i lawmte kimawl dan pen a lauhuai mahmah, ei pen hong lehnek ek thei ding khat ahih ciangin ah i minam a din a hoih taka i din pen thupi mahmah ding hi cih zong gen nuam ing. Tua ciangin ah hih tu laitak a ei Zomi sungah a hot mahmah hi, den a hong kidong hi ah in ah, ngalbual tawh kisai bel ko gen kuan om lo hi ah, chairman pa i pu cih mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee ciang bek hi a, Financial Department nuai a Fundraising Committee bek hi in ah, ko a ding pen gen kuan om lo ding hi. Ahi zongin ah makaite galkap lamte in ah Defense Ministry, Defense Department te in ah hi e ci, amau in ah, amau in masa kai ciang ah kong ding hi ci. Ahi zongin ah i Zomite pen i kipum khat, i thu i tel ding khat om in ah, kidop mahmah ding. Amah i sanggamte i si zong dahpih mahmah hang. Pammaih mah i Zomi, pammaih mahmah hi cih pen i gen nuam hi. Ahi zongin ah gal le sa a om ciangin ah, gal le sa a om ciangin ah khut kikhial thei a, thau tawiten pen khut hong khial ding a, tua sungah i om khak loh nadingin ah i Zomi peuhmah, i Zogam lam a dingin ah i galkapte peuhmah hoih taka i panpih ding pen thupi ding hi. Mi a ding i sih sangin ah i Zogam a dingin ah i sih leng tua man ding hi ci. Amau pen hi tua hi i cih loh a ci zong hi tuan khang in ah, mailam ciangin ah i Zogam ah deihtakin na hong kisem le pen a lauhuai tampi om ding a, sep hoih zong om ding a, sep khialh zong om ding ahih manin ah, tua pen mipi in ah mawk paupau lo in ah, i khua a, i khuapihte zong in ah, i sanggamte zong in ah, i Zomi mah a hoih taka hong na pan theih ding uh, i sanggamte in ah deihtakin ah i galkapte mah hoih taka hong na panpih theih ding pen thupi mahmah ding hi. Ni khat in ah i gualzawh ni hong om lel ding a, tu laitak pen Zomi a dingin ah khua a vak kuan in ah, khua a mial ngeungau, mial sih taka a mial laitak hong hi in ah, Zomi a dingin ah, ahi hang in ah khua a mial le khua mial hong bei ciangin ah, khua vak hong om bei ciangin ah, Zomite in ah ni khat a sawt lo in ah, khua hong vak ciangin ah i Zogam pen ngah nuam tak a om ding a, nuam takin ah biak thei ding, nuam takin ah sum zong thei ding, nuam takin ah lo kho thei ding, nuam takin ah sang kah thei ding hang cih pen i Zomite i maban hi. Tua pen i vek a i pankhop ding hi. In ah online khawng ah kam tam lo lo in ah, i makaite in ah tua ci a cih leh kici diamdiam in ah, thusim nei khawm in ah hi lehang, a diakin ah i thu khat, thusia maw thupha hi zongin ah, vansam gam minam dangte kiang media khawng uh ah va puak a va hih daidai dingte khawng zong pen i cih dan in ah, den a i gen dan in ah traitor, dalan zong nam khat nei veve hi. Dalan i cih ciangin ah tua dan pawl pen lauhuai mahmah in ah, i media khawng a mi khawng ei va puakpuak, taden khawng ei va puakpuak khawng pen zong minam a zuak mah ahih manin ah, dalan nam khat hi. Tua hi in ah, gam khat lei khat a kipuh ding ciangin ah, i gam mi a zuakte pen a kiphisian masa ding hi. Mizote, Luseite bangin ah, Mizo gam a ngah theih nadingin ah, state a ngah theih nadingin ah, a za tampi tak si uh ei ve. Israel te khawng a tua mah. Tua ciangin ah Wa te khawng zong tampi tak a za bang amau a ki a dalante uh, Kawl galkapte tawh kipawlte pen a hah a siang lel uh hi. Tua ahih manin ah i gam ah pen tua ding a om loh nading ah pen i gam ah i dawm siam a, i minem ah, i huh kei leh zong langpang lo a i om theih ding pen, i maban ding pen hoih penpen ding hi cih tua teng gen hi ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry. Lungdam ei, ticket ong leisak zong. om maw. Tua in ah ticket a masa in ah ticket i lucky draw pen tuni a tawm pen li le nga sawm peuhmah khot sawm ni in ah ticket hong thapia khempeuh nakpi takin a beisa a kipan hi ta leh i a kipan hong thapia khempeuh nakpi takin lungdam. Tua ahih manin ah tuni a i ticket zuak pen hong lei ding a lei nuam laite in ah deihtakin ah maw taw, hih comment ah ahi zongin ah, phone tawh ahi zongin ah, siamah nu in ah hong lak ei, siamah nu in ah, no a dingin ah na aw kim uh ei siamah. Na tengphone a deih penpen uh koi deih pen maw? Koi deih pen? Deitha deih maw? Kong deih maw? Manzaina deih maw? Na deih penpen tel thei ei. Tum deih maw? Ci dan hi ei. Deih penpen tel thei ei maw? Tha pia ciahciah ni ei guai. La dawng khat ngai phot ni aw. La dawng khat. Media lam in ah a lem leh la dawng khat ngai ni. Khai le, khai le, khai le, ticket, i ticket tawh kisai guai. Comment zong na en zel ung ei. Ina mipite lunghihmawhna zong om in tuate zong ko lam pan dena ken mah baina ko lam pan gen thei om lo, tuate ko i tavuan i lo aih takteh tuni na ko tavuan aih leh hih takah i lucky draw i zuak ding, nong leisak ding uh. Tua pen ko tavuan hi a. Tuni i sep ding pen maw. Tuni i sep ding pen ko ticket hong zuak ding, no hong lei ding hi ei. Tua hi ciangin na ticket hong lei ziahziah maw. Ya, siamah nuna mai-a tawi guitar phone cih bang hi, dollar 5000 man, dollar 3000 man, 1500 man, 900 man cih bang hi na, a lei masasa kituh bawl ni ei guai, kituh bawl ni ei. Hanciam ni, hanciam ni. Zomite i pumkhat ding. I tavuan, i tavuan tek zawh sawm ni. I tavuan tek zawh sawm ni. Bang bang kua kua pau zong ina tuni na ZPCC department panin a i fundraising pen Pasian thupha tawh beisa i 1 million project a kizo to maw. Ina i zawh khit teh i lak, i tulaite i zuak i lucky draw pen khot vek sawm ding maw, i khot masiah nang le kei tavuan i mawhpuak ahih takteh tua khit ciang ina i gam a ding ina nasem galkapte i ta leh a lawhcin nading i kim i pam i Zogam sungah a tuamtuamte gal tuamtuamte hong lut loh nading ina tuni ina i nasepna pen khat ve thasan khawm ni. Ticket tawh kisai tha hong san ni vo guai, ticket, ticket. Koici lawmlawm a guai. Comment khawngah om nai hia? Siamah nu. Om nai kei e. Comment khawng na sim zel ung ei. Comment khawng na en kawmkawm ung ei. Zogam zun ding, singdang kuan lo ding. Guai. Zogam zun ding nang le keimah. Gamvai zong kigen to zel ding hi ei. Hih ticket i man ciang tua lam hong kigen leuleu ding maw. Gamvai i kalsuanna dan ding cih khawng nakpi takah a kigen to ding hi ei. Ina tu laitak pen i ticket kizuak hi phot maw, nung teng 1 million. Tuna tua teng bei ta, ticket tawh bangbang khawm leuleu ding. Ticket i man ciangin ah i Zogam i lak zawh nai kei leh pangkhawm lailai ding maw. I lak zawh mateng khawl lo ding hi mai. Lak zawh mateng mi khat, ZRA le galkap khat a cian a, ei khat i cian le zong Zogam i lak zawh mateng ding ding hi mai maw. Tua hi ciangin ah hanciam ding hi hang. Tuni in ah kei le nang in ah i hanciam kei leh. Ticket tha na pia vo hiah, siamah nu tawi pen. Guai, a bei dekdek hi ei maw. Tha pia vo, tha hong pia vo hiah. I thu theih nop zong nasia mahmah maw. Ahi zongin ah nasia mahmah, tua mah bangin ticket hong pia leu cin tuate hong beng lel ding maw. Hi ei. Ticket lamah pai phot ni, ticket lamah pai phot ni na. Kua la masa ding, kua la a lei masa ding kua guai. Kituh bawl ni. Europe ahi zongin ah Aussie, New Zealand, China, tua ciang Singapore, Korea, India, Canada, Aussie, Malaysia, Sweden, Denmark, Norway. Tulaitak Zogam phuh nadinga i lucky draw pen mun kimah hong kikhak ahih manin tua pen deihtakin ah tha pia in ah mapang ni. Zogam Charter siksana i gen zel mah bang i kalsuanna pen i kim i pam ah namdangte in ah hong hazah mahmah Zogam kuan bang a kek a phop kik dingte i hih manin mate, tulaitak kuan bang keksa Zogam leitang aw mate. Tua pen ahi ve tulaitak i thangah napi. Tun nang le kei a phop ding, nang le kei in ah tua Zogam puan bang a kek pen a la kik ding, a kem ding, a zun ding. Tua ahih manin ah tuni in ah khatvei tha san khawm lai dih hang ei guai. Na sim kawmkawm ung ei. Aw khat a deihte in ah, aw khat pen 500 maw, ticket 20. Bangzah lem? 25. 25, 100 maw, 25. Aw khat 25 om in ah, 500. Aw khat in ah a pi nuam ten zong maw. 500 bek man hi. 500 bek hi na. 500,000 khek ding maw? 500 le 5,000. A khek nuam peuh kingai. YouTube pan zong ki-en thei maw guai, tua khit ciangin ah i ticket khawng hong man to leh, ticket khawng zuak khin to leng Zogam TV te hong ki-update to ding. Zogam maban ZPCC kalsuanna update hong pai toto ding. Tu tadih pen den a i gen mah bangin ko nasep pen hiah fundraising committee te nasep pen hiah na mai uh ah ticket hong zuak ding, note tawh dollar 20 tawh kikhek ding, ka ticket uh no 5,000 la ding, ko 20 la ding cih dan a kikhek dih takteh lawphuai mahmah maw. Tuni ah 5,000 deih peuh in ah 20 na khak pah zanzan vo hiah. Ziahziah vo ticket. Ticket hong lei ziahziah lel vo. Zogam, Zogam vun tawi, mataw, Zogam vun tawi tangpal ka hi. La zong kingen thei maw guai, na deih khawng om leh. Inah tu laitak pen i ticket a masa pen pen inah a beisa a i ticket pen 5,000 bang a kitho hi in, tua lakah 4,000 kim dek bang a kikhawng khin maw, 1,000 tang bang cian lai. Tua ahih manin ah a lei nai lo peuhmah inah tuni inah thasan ni, lei ciat ni, i gam phuh nading, Zogam hong nosuah ding. Ei zong hun khat ni ciangin ah Mizote bangin ah Zomi, Mizoram state a cih bangin Zomi state pen phut veve dih hi hang i thuneihna. Zomite i thuneihna gam, i gamah Zomite na pilna sangte, zatote, sumzon, sumzuak, sumzonna cihte a kipan Zomite in Zogam sungah a vaihawm ding hi kingkeng hi ve. Tua dinga Zogam phut ni, Zomite thuneihna, tualsuak thuneihna phut ni i cihcih. I namdangte na thau muh ngatin, namdangte na Zogamte hong sutin, namdangte na i khuapite hong luahin, namdangte na i khuate ah an hong huanin, zingvai hong satin, thau muh ngatin hong painate tuni inah khatvei tha, khatvei pil inah, khatvei mipite na thasan khawm dih hi hang. Tua ahih manin tuni a i Zogam phuh nadinga i kalsuanna sungah Zomite kipumkhat ni, khelhna a om le zong kimaisak ding, mawhna a om le zong kimaisak ding, thasan ding, i ngaihsutnate gawmkhawm ding. Tu laitak bangin ah maw, tu laitak bangin ah ei khuapih, kei khuapih ten a thuak khak loh, nang khuapih ten a thuak khak loh hangin ah, mate, Tungzang a bang, mate, an kihuansak ngekngek, ngaihsun dih ni maw. Ei i khamtung i cih pen ei i an nek ding zong a haksa mahmah maw, ei meh ding zong a hamsa mahmah. Tua kawmkal lakah an kipuaksak ngekngek, an kihuansak ngekngek cih pen baih lo ding maw. Tua hi ciangin ah tua bang a om nawn loh nadingin ah, mate, nang le kei i pankhop ngai ta e maw, i pankhop ngai ahih manin ah, tuni in ah i gen theih zel mah bangin ah sum le pai lo a lem lo maw, sum le pai lo a lem lo ahih ciangin ah, tua ahih ciangin ah ko bekbek in sum hong pia un cih zong hi lo maw, ko zong hong pia kik nuam, 5,000 hong pia kik nuam, 3,000 hong pia kik nuam, a van na deih vua le zong hong pia nuam e. Tua ahih ciangin ah, tua in ah a kikhek ding hi ve. Ko bekbek in hong ngen hi nawn lo maw, ko zong hong pia kik ding, no zong hong pia ding cih dan hi ei. Comment nam ta hiam? Hi luai, hi luai, nunga i update Bimuan Ngaihte a zong guai, kamciam a pia khin peuhmah in ah a sum manlang theithei in ah Bimuan motorcycle lei nadingin ah i khak baih nading maw taw. Bimuan zong a paisuk a paitohna ah kisam mahmah. Bangmah nek le tak zong a hi lo, minam a dinga kipia khe ngiat. Maw taw, innkuan kivak nading zong a kicing a om hi tuan lo, tua ahih manin paisuk paitoh nadinga Bimuan a dinga motorcycle lei nadinga upna kamciam Bimuan tawh nei khempeuh in ah, manlang takin ah na khak tek nading un ah khatvei kihanthawn a ngei. Bimuan a ding tuk. Hih tengah Esther Lulu no, na Zelle nong khak thei dia ci ei. Tua a kikhak thei kin Pu Thangpi ah hi le maw? Pu Thangpi ah kei le ah i zhrozogam@gmail.com ah na khak kin la zenzen na khak le Bi Muan Ngaihte a ding ka kamciam cih mah tawh memoir na na at hamtang nading uh tua khatvei kihanthawn a ngei. Thasan khawm ni ei guai, Zogam a sawt lo in hong pal lun ngeingei ding hi ei maw? Hi ei, hi ei. Hi luai, comment zong na en zel ung ei, ticket tawh kisai comment maw? Ticket a lei sa khempeuh nakpi takin lungdam, comment hong piate zong lungdam. Mai kal ah zong Thursday, Friday, maw tawh Saturday teng kimu ding i hih manin hun a lem leh Zomi Nam Ni ma ciang peuhmah i ticket zuak ding, tua khit ciangin ah Zogam TV te hong ki-update ding ahih takteh i nasepnate pen nakpi takin lawhcing, Zogam maban zong ki-update toto ding, tu laitak mipite i kalsuanna, mipite lam ka bawmah a ding zong utzahpi tak om, mipite koi lam nga ding maw tawh, mipite ka mi ka sa mah ci ding maw, ahih kei leh hih ka galte lamah hoh pang leng kei a ding hoih zaw ding maw a ci zong lam ka bawmah ding tampi tak om e maw. Tua bang kawmkal ah tuni-in ah hih lai munah Zomi movement kong gengen uh, Zomite tualsuak thuneihna Zogam ah i phuh nadingin ah pawlkhatte in hong, a kheltat deuhte in ah i cih dan mah comment khawng ah Zogam koi a phut ding a cih dan a maw tawh i phuh ding, thuneihna a phut ding i hih takteh a gam a phut ding cih hi masa lo in ah, Zomite in i gam ah i thuneihna tawh Zogam, Zomite in zingvai i hawm nading a kalsuan i hih takteh tua ding a tu laitak i ticket zuakte hanciam mahmah. A masa i 1 million project zong hong Pasian in ah honpi khat hong lawhcinpih, tua khit ciangin ah tuni a i ticket zuak pen maban a zom thei maw. In ah i lucky draw pen mun kim ah hong kikhak khin. Tua tawh kisai khatvei a thasan kik i hih takteh mun kim ah om khempeuh in zong Zomi Nam Ni a bawl thei kim ding Topa'n thupha hong pia hen la, tuni ciangciang i ticket tawh nasepna pen hong kileisak ziahziah a beisa ciangciang tu lamlam teh tuni zong nisuahna lam kikhop hun ahi tam ah, nitumna lam zong, tuni Happy Sabbath ni hi in ah kikhawm zong om ding ahih tak ciangin ah a thei nai lo zong om ding ahih takteh share na piaksak un la, comment hi ta leh, like hi ta leh, star hi ta leh, na lemna bangbang tawh tha na pia ciat vo guai. Thasan ni ei guai, thasan ni ei. Comment na en zel ung ei. Comment khawng om nai hiam o siamah? Comment om nai kei e. La dawng khat ngai lai ni aw. Bi Muan a. Nunga i hon pen a lem dia. Media lam. La dawng khat ngai lai ni e. Takkheh, takkheh Zomi bangci. Dai khipkhep na sumteuh kholkhol ding maw. Pasian in ah i gam a dingin ah na sep theih lai hun nuam, hun pha hong piak laitak thasan ni e. Thasan mahmah ni e, thasan mahmah ni e. Comment na en zel ing e, comment. Aw ka nam lunggel dih vo, i Zogam galgim sinam, a ciangciang a pilzang bang kithehzak ung. I melma do galte, i gam lei dai hong kekkek dual lo e, salpha nam lai buang hi veng. Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cingvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Aw ka nam lunggel dih vaw, ngia in zong kua nei a, phial va lengten a giah nang bu nei buang hi. Na laitang na lo hiam, singgam ah pemta bang liang, i laizomte al bang mangthang liang ding maw? Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cingvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Ka laizom kikhen thei lo hi, na sisan kaidang thei lo. Ei le ei kihualin kidon ve ni. Siansin thu pai bang pom in, ei lamah sianmang kop hi. Sin thu khatin i Zokul ciang khawm ve ni. Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cingvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Zogam mualkuam thawn e, laizom te kahna aw, ka gam lei singta luah ding, cingvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Na minam na sisan hi mawk lo maw? I luai guai. I Zokulhpi ciang khawm inah kithutuak inah khatvei thasan khawm ding a ngei guai i ticket-te. A beisa ciangciang hong leisakte nakpi takin lungdam hi takah, piak nading zong hong kingen zong om maw. Inah tua takah a tungah zong hong zasak uh ei, tua na khak inla ka mung enel beh maw. Tua na khak ko hehpihna tawh lungdam. Tua ciang mun tuamtuam a omte nah mate, kikhawng khin nai lo tampi tak om ahih manin ah tua zong a lei kim dingin ah Pasian a lei zo dingin ah thupha hong pia hen la. Tua ahih manin i Zomi Movement, i Zogam i phuh nadinga den a i gen mah bangin Zogam leitang i phuh nadinga i kalsuanna a kisam sum le paite hi taleh, Zogam pan hi taleh, gamdang pan hi taleh, i vekpi in thasannate deihtakin ah thasan khawm ni in ah khatvei mapang khawm ni ei mataw. Hun minute 10 khawng hong to lai ni ei guai. Tua sungin ah ticket a lei nuamte a deihtakin ah tha hong pia un la, i gam a dingin ah sepkhopnate, i gam a dinga i mapan khopnate khatvei thasan khawm ni ei. Minute 10 sung khawng hun nei lai hang ei guai. Nisuahna lam zong kikhop hun ding ahih takteh mataw. In nitumna lam tuni Happy Sabbath hi in ah kikhawm zong. Dena i ngah la ngaih in ah i lungsim hong khoih kha vanvan maw. In ah i laizomte kahna aw ci in ah, ei hi tangah nuamtakin ah i ihmut hangin ah i gam le i leitangah mi tampi tak nuamtakin ihmu lo maw. Zun a thak hun ding vua zun tha lo, awng a hawh hun ding vua hawh thei lo maw, mi tampi tak om in ah. Tua khit ciangin ah mun tuam gam tuam ah kithehthang in ah mi tampi tak om maw. Tua khit ciangin a om sunsunte zong amau an nek ding a neih loh kawmkal ah, mi an, i galte an ding va puakpuak a om maw. Amau zong a ut pen uh hi lo in ah, thautang mai-ah om ahih manin ah a puak loh phamawh in ah a puak hi maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i laizomte kahna aw te ngai in ah, mate, ei hi a gam nuam ah om zawte in ah, ei bek, ei pen a pau ngam maw, a pau khia ngam, a awng khia ngam. Ahi hang i gam a te ci le kam khat zong a kam uh kek ngam lo maw, kam khat zong a pau khia ngam lo. Tua ahih ciangin ah tuni in ah, khatvei i lungsim ngaihsun ding hi hang maw. In ah tuni a mate, a tuamtuamte ngaihsun lo in ah, ken hi USA te paidan pen thupi ka sak mahmah khat bang hiam ci leh, kei ka tanu pen kum 7 hi in ah tan khat bek kah pan e. Khatvei ka sanggamte ta pen deihsak lua, thumang sa lo ka hih ciang ka hilh le bang ci hiam ci leh maw. In ah, nu aw, nang ta hi lo, nang tawh kisai lo pen thu hilh ken ong ci ei ve. Tua ahih ciangin ei pen i omna, tu in ah i omna pen a khantohna gam ah om hi ta maw, ei tawh kisai lo thute pen i buaipih loh ding pen ong thupi mahmah kha ding maw. Tua ahih ciangin ah, tuni in ah i buaipih ding ahih leh pen bang hiam ci leh, tu laitakin ah i gam, ka gam maw, nang le kei i neihsa Pasian in ong pia. Tu laitakin ah, ihmut hun ah a ihmu lote, heh mahmah ta leh a hehna a pulak khia thei lote, a gilkial mahmah ta leh ama nek ding tak a piate i kahna aw tuni in ah ei hi tengah a omte in ah za in ah honkhia ding hi hang cih tuni in ah ong zawn nuam ing. Tuni in ah, mi tampi takte bang hiam ci leh lau mahmah, dipkua mahmah om maw. In ah ei pen hih leiteng a nuam taka ihmu maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah ei tawh a kisai lo nate sangin ah ei tawh a kisai. Tuni in ah tua laitakin ah haksatna, an a puakte, an a puak ngekngekte dan in ah lawmten khuakhat khit khuakhat ong hih to leh, tuni in ah ei kiang ong tun ciang bekin ah na sa lo ding hi hang maw. Na a sate, Lai Siangtho in bang ci, a dahte na dahpih un la, a lungdamte na lungdampih un ci maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah, nakpi takin ah hanciam ding hi hang. Tuni in ah en 20, 10 i piak tawh i gam kila zo lai ding hi. Ahi zongin ah ni khat ni ciangin ah tuni i awlmawh lohna hangin ah, awlmawh lohna pen, nakpi taka mate, buaina piang ci ni maw. Abraham zong khatvei a lusuk khakna hanga Israel mite Egypt gamah kum bangzah sung sala tang maw, sala om. Tuni in ah i awlmawh lohna khak, thupi i sak lohna khak hangin ah, tampi tak i liau khak ding maw, sala i om khak ding maw, dahhuai mahmah e maw, dahhuai mahmah. Tuni in ah, ei a diakdiak a, gam thumna a tungte bangin ah, van pana direct ah a leng ziau om maw. Ahi zongin ah Mali khawng, Thai khawng, India khawng, a diakdiakin Mali le India a tungte bangin ah, hong kinengna mate, hong kideidanna a ciam kha lo ki-om lo ding maw. A tawm a tam a ciam kha ki-om ding. Tuni-in ah en i galkap kumpi sanga bang hanga, mi-in ah galkap kumpite buaipih lo maw. SS do ci-in ah, ahi zonga bangci, a om lohna. Tu laitakin ah leitung bup in ah Google pen ki-search thei ahi ve. Koi tengah bang om cih ki-en thei e maw. Tua hi ciangah tua a om lohna phaiza khawng ci khawng mate, galkap om lo, Tuithang khawng, Tungzang khawng, tua khit ciangin ah a tuamtuam mate, tengah ei Zogam sungah galkap om lo mate. Ahi hang bang hangah amau tua hi leh hong pai? Tua leh en bang hangah awlmawh lo ding? Ei i awlmawh dingte bang hangah mite hong pai? In ah en tuate awlmawh lo in ah bang hangah i awlmawh loh dingte awlmawh kha hiam? Maw, tua hi ciangin ah tuni-in ah i awlmawh ding pen bang hiam cih leh, tuni-a ko sep ahih leh pen, ticket maw, ticket hi in ah, ticket nong lei ding uh na awlmawh ding uh hi mai, tuni pen maw. Tua hi ciangin ah, i awlmawh ding pen in ah, bang hangah i gam sungah SAC do dinga a kisate bang hangah i gam sungah hong pai? Tua amau hong pai ahih leh amau tupna nei. Tua a tupna in ah bang? Zogam hong uk sawm hi pah lel ahi ve. Tua hi ciangah tua pen hong uk loh nadingah i Zogam a kem mite en ah hawlkhia thei lo, do thei lo. Amau thau tawi, thau buk tawh gamta. Tua tawh a hawlkhia dingte en i panpih ding hi. Tua hi ciangah tuni-in ah i panpih nading in ah tuni-in ah kigawm khawm ni. Ei guakin pang panpih ding hi leng kipanpih zo lo ding maw. Tua hi ciangah tuni-in ah kigawm khawm ni. I pauh leh 5000, i pauh kei leh i gam a dingah a pia ding hi ziau maw. Tua hi ciangin ah tuni-in ah, ticket a deihten tuni tektek zong kul lo maw. Saturday ahi zongin ah inn ah hong zuak zong om ding, tua khit ciang sai ah a zuak zong om maw. Tua khit ciangin ah Zomi Nam Ni ciangin zong hong kizuak kha thei ding maw. Tua hi ciangah tuni tektek a na lei loh hangin ah, bang a hong kizuakna munah lettui a na kituah khak le pen na khensan ken, na paisan ken ci zong kivaikhak nuam hang ei. In ah, tuni ngiat a, a pauh nuam ngiat. Kei tuni a lei ding in ah, kei a pauh ding hing a cite zong kingah setset maw, lungdam ei. Na sia luai hi luai guai, pang ma pang khawm diamdiam ni ei. Pang khawm diamdiam, sem khawm diamdiam mata. Sep khawm liau, nek khop lim mata, puak khop zang a cih dan mah in ah, tuni in ah pang khawm diamdiam in ah, thasan diamdiam ni ei. Tuni a i ticket zuak pen tuni tawh kikhawl lo ding. Zomi Nam Ni ma ciangciang March kha ni 1 ni ah kihong ding ahih takteh tua ma teitei in ah a lei nai lo ten zong i gam a ding in ah, a lei ding in ah Topa'n na lungsimte uh hong lawnsak hen la, na sepsa, na lawhsa sum le paite na gam a ding in ah, i gam i leitang phuh nading, hut nading in ah a zat siam dingin Topa'n thupha hong pia hen la. Tua khit ciangin ah i gam i leitang haksatna, gentheihna tulai takin ah kituak dimdiam mah ta se leh, i maban ah Zomite in ah i hih theihna sunsun om leh thungetna zong tawh kumpi hoih, makai hoihte i neih zawh nading zong tua zong thungetna tawh thasan ni. I kumpite thu ngetsak zelin, i gam i leitang a hoih nading, i makaite a hoih nading, a thahat nading tua zong thungetna tawh thasan pelmawh ni. Tua khit ciangin YouTube pan zong na en un la, dena i cih mah bangin ah Bimuan Ngaihte a zong a khak nai lote in ah na khak baih un la, a sawt lo in ah amah zong motorcycle a lei baih theih nadingin lampite honsak in ah a lei baih theih nading sum le paite tawh ma pang ciat in ah a kamciam khempeuh in i khak baih nading. Tua khit ciangin ah, i Zogam Charter 6 na, ZPCC, ZRA Eastern Command kalsuanna, tuni ah Zomi khat, Zomi peuhmah i mawhpuak Zogam leitang phuh nadinga Zomite khua khempeuh Zomite neihsa ahihna, Zomite tualsuak thuneihna Zogam leitangah i phuh nadinga i kalsuannate tunin Topa'n hong gualzawhpih ahih manin tuni ciangciang i gam sungah bang thu bang la piang zong inah, i nasemte, i makaite, i galkapte hi ta leh nasep pen cidam inah buaina nawngkai nam lo in kizom toto thei ahihna zong za hang inah, mipi lunghihmawh dina news tuamtuamte zong ko lam panin dina i gen dan mah inah gen theih ko ka thei kei uh a, ko nasep pen tuni a hong kigen mah bang inah fundraising committee te nasep pen i ticket, i gam phuhna dia ticket mah teh, tua hi inah mailamah kote sanah zong no zong thu khat peuh om cianah mu masa zaw ding na hih manun thu le la khat peuh a hoih lamah mah tawh i ngaihsut ding, a hoih lamah i laksiam ding inah khatvei khian thawn a ngei. Inah Topan thupha hong pia henla nisuahna lam kikhop nuam ci ni inah, Nipi ni kikhop nuam, Topa suah lungdam inah mah tawh hun hon pha ngah kim din Topan thupha hong pia henla, nitumna lam ahih leh tuni inah Sabbath, Happy Sabbath kikhawmte a din zong Topan thupha hong pia henla, zingciang kikhawmte a din zong Topan thupha hong pia henla, maikal sungah news zong update om mai thei. Thursday, Friday, Saturday te ah kimu kik ding mah teh, tuate ah kimu kik ding inah Topan cidam ludamna hong pia henla, i maban kalsuannate thasan semsem ni cih tua teng hin cinah, tua lo gen beh le phawk pak khong om diam o siamah? Om kei e. Ok, lungdam e, tuni a hong leisak te ahi zong, hong leisak khinsa te ahi zongin, hong leisak lai ding te ahi zongin ah, khakna ding hong ngen te ahi zongin ah, mun kim a kingah hi ci ahi zongin ah, mah tawh ko kong genna te tungtawn un no zong kileilei thei maw? Na deih uh leh hih te, hih ZPCC page tungtawn inah zong lai nong khak nading un ah kingah hi cih khatvei a thak inah kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia henla, hun khempeuh i khak nading inah, siamah nu nang hun khupna nong nei dia, thungetna. Ok. Nong nei ni ngei maw? Ok, lungdam e le. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, Topa Pasian, tukal sung ni thum sung online panin ah Topa Zogam a dingin ah ticket zuaknate ni thum sungah Topa nangman hong tonpih in ah, bangmah nawngkaina buainate om loin nuamtakin ah Topa hunte nong zatsak manin na tungah lungdam thu hong ko ing. Ticket hong lei kha mite, hong lei lai dingte ahi zongin ah hong lei khinte tungah zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian aw, tu laitakin ah Zogam a dingin ah Topa a ding, Topa Pasian khuavot daitui nuai-ah a ding na tate zong Topa nangman na ompih inla, ko Zomi, ko ka minam le ka leitang uh Topa nong piak ahihnate telin ah Topa Pasian, nangman na hun na sak ni ciangin lungsim pumkhat in ah, ngaihsutna pumkhat in neihsate mun khat ah sungkhawm in ah, nangman lem na cih ciangin Topa, mun khat ah Topa dingkhawm in ah na semkhawm ding ka hih manun zong na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni ciang dong hong gualzawhpih, hong tonpih, nitak khat zong Topa kipet lo a hong zat tohpih Topa na tungah lungdam thu ko in, ka neih lai uh hunte khempeuh zong nangman hong tonpih a nong kep ding, Zomite ka omna ciatciat uah nangma khalim nuai-ah hong kembit a, nangman gilkial mite tungah a kisap hun un an nek ding ahi zongin, khuadamsa a om mite tungah a kisap hun un Topa a puanlumte ahi zongin, nangman a kisapna bangbang uah Topa nangman Jehovah Jireh a kisik tawm Pasian hong kisik in ah thuphate nong piak lai dingin na hehpihna ngenin ka hunte khempeuh nangma khut sungah Jesu min tawh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam e, lungdam e. Maikal ah kimu kik ni ei, Topan thupha hong pia hen o. Topan thupha hong pia hen o, Zomite. Itna Pasian a bia Zosuan tate hi hang, thumang pai bang pawh Zogam a ding tangthu hoih gelh khawm ni. Hoih luai, hoih luai. Kei ci lungsim khel in, ho lungkum diamdiam ni. Ci tawm Zomite Gal le sa bang kido leng kuan hong lem dia. Tunu Zogam kahna aw, mual za tam zel khin zo ta, u le nau bang tawh i buai lai hiam? Yeah, yeah, yeah. Gual va bang ki-it diamdiam ding ei. Kuan hong simmawh, kuan hong lehhek zo ding hiam? Huikhau bang lai dai ding ei. Tunu Zogam nunin nuam e tin lawm ding e. Sai thak na sia ei. Tong kim kim. 70, sia, cia, 40, 50 na en le. Tu lai na khat. Khat ni kan lo ni. 40, 50 pen a ci tak pen ni na na. Ong tang tang. A tawp dong mahmah ong en. Te tai ki. La ni la. Thupi lua e. Nasa lua. Tena ka ci dan a tu laitak. Aw, van nuam lua i ca zing, zing mei mai laitak. Zing cih tak a zing laitak hei tu laitak. Hong ken lo ni thu ni leng maw. Pai kei lo le pai lo le khawl, a khawl, khawl ni a ci ni pan khawl le ding, ding, ding le. Lawm ten le ui khawng go go le maw. Zang a ten. A le yu maw. Hi lel mah, hi tuak mah maw. Tonzang lam khawng pan kituak tuak zel, sa khawng, ui khawng go in, dawm sa tei tei mah si. A go gai kei bawng thei. Pau se mama na ne ne phot le gel bak tak in nam phot le na. Nuam sa peuhmah ko sa. Na khua kua a sa ku pen a lei um sa maw le. Hello. Bang e. Tonzang a na puak sa ku pen a lei sa min. Amah amah deuh hi tua, a huan sak deuh dan. Ai a lawmte in deuh an huan pek sak ai cia ding sa bel lo in amau mai huan. Ko sungah huan suk ci ve o. Lawm na kin a nawi om, a min lo om dan hi lo, dia tawm na te mau luan.